Club Junta, building better Africa. Kulawira kuwayimirira Malawi ovutikisisa amene ndi amphawi ngati ine muziko lodabwisa kwambiri, ziko looneka ngati la chilungamo koma lozaza ndi manjanjawidi, ziko limene aboma amakonza kutulusa vacancy anthu ndikuchita apply koma olembedwa ndikukakhala ena, opitanso ku interview ndikukhala ena, ziko limene limaoneka ngati anthu ake ndi opemphera koma zichitochito zawo ndi zoopsa kwambiri, zofanana ndi anthu amene amapanga zapansi pa nyanja, kaziko kakang'ono koma zichitochito zochuluka kwambiri, ziko limene munthu kuti upasidwe promotion ndiye kuti mwina akakhala mkazi agonedwe, kapena iye ayukang'ana mkatimo opasidwa promotion yo amakhala kuti ndi abale awo, amakhala kuti ndi pachinzache kapena chipani chimene iyeyo akukhala kapena dera limene iyeyo akuchokera, ndi kaziko kodabwisa kwambiri. Even ukayang'ane anthu amene amatchedwa kuti alangizi a agriculture amene amatchedwa assistant agriculture extension development officers, aedo, chimene apindula iwo pakugwira ntchito kwawo ndi kusinthidwa mayina osiyanasiyana, koma anthu amene wawa ma assistant agriculture extension development officers, aedo wa pamene anayambira ntchito pakana lero adakali pompo, kumadabwa kuti kodi nanga abale anthu ena amene akumapasidwa ma promotion wa akumapasidwa ma grade wa, kodi anthu amene wawa alangizi a agriculture amene amathandiza backbone ya economy mziko muno, kodi amene wanala kwa chani? Ndi kaziko kodabwisa kwambiri, kaziko kodabwisa, ziko la anthu andale, china chilichonse ndi ndale muno Malawi, palibe siku lina kuzuka ndikumapanga zinthu zokuti mwina ziko lino likhale labwino, ayi, ziko lodabwisa kwambiri. Choncho ineyo ndizapitirira kukulankhulirani inu Amalawi, ndizapitirira kukuyimirirani, ndizapitirira kuyankhula osayang'ana chigawo, osayang'ana mtundu wa anthu. Lero ndilankhula nkhani zikulu makamaka chenjezo limene liti lipite ku opposition parties, pamene mwayamba kampeni yanu, pamene mukudikirira kuti munatipite ku zisankho za pa 16 September, komanso tizalankhulapo za mkangano umene wayamba ku Blantyre Synod, pamene anthu akukang'anirana makobiri ku South Africa. Komano mwina tisanapite kumeneko, ndafuna ndikutengereni Amalawi ena amene mmakhonza kumayiwala, manena kuti mawa ndi pa 20 July, siku limene timakumbukira anthu amene anaphedwa ndi apolisi, anthu amene amapanga zionesero pakusonyeza ufulu wawo, koma apolisi ena motumidwa ndi andale adapha anthu amene wawa osalakwa. Andi ndikufuna ndibwerese to your attention kuti ngakhale siku limeneli andale amaliganizira, koma ndizomvesa chisoni kunena kuti mwa anthu onse amene anaphedwa, amene amatengedwa ngati anthu anali 20, anthu si 20 tu, anthu analipo 21, chifukwa ngati mukukumbukira 2011 ija pa 20 July paja mademo anayamba pa 20 ndipo anatha pa 21, ndipo anthu ambiri anaphedwa pa 20, koma pa 21 kunaphedwa mwana wa 1992 amene zina yake ndi Lovemore Navira, amene pakana lero chilungamo palibe, apolisi anamupha ku Lilongwe, makolo ake ayesesa kupita ku bungwe loona za maufulu amango ayendesa zakazi, pakana lero palibe chimene chachitika. Anawuzanso kunena kuti inu imfa ya mwana wanu muyiwale chifukwa nthawi yatalika, ndipo palibe chife chimene tingapange. Chikhalire nicho anthu ena analandira chipukuta misonzi, ena amenenso katundu wawo wanaonongeka analandira chipukuta misonzi, koma nzodabwisa kunena kuti banja la Anavira mwana wawo Lovemore amene anaphedwa ndi mwankhanza ndi mfuti mtawuni ya Lilongwe, pakana lero
andale alibe nazo ntchito sakufuna kuwathandiza mmene ayendera makolo, kugwesa misonzi zakazi, zovala zawo kumangonyowa ni misonzi kumangoyendera pakana muntima osathandizidwa. Siku la pa 20 Julayi ndi 21 Julayi ndi siku lomvesa chisoni kwambiri kwa Malawi amene abale awo analuza miyoyo chifukwa chopanga mademo mu dziko la democracy. Leroli akunena kuti inu banja wa anavira inuyo muyiwale, ndipo bungwe limene limaona za maufulu anachita kuwauza kunena kuti inu zipitani, ndipo palibe chimene ife tingapange, kuyesa kupita ku polisi kuti akapeze chilungamo, kuyesa kupita ku makhoti kuti akapeze chilungamo. Akuwauza kuti sizingatheke, nthawi inatha. Ndizomvesa chisoni. Choncho Amalawi kuna kulikonse kumene muliko muzikumbukira kunena kuti abale athu analuza miyoyo pa 20 komanso 21 Julayi. Nkhani yanga yayikulu lero ndikufuna ndichenjeze inu a opposition, makamaka pamene mukukulirana mitima mukamapanga misonkhano yanu tikumakumvani mukumanena kuti ayi ine muzandivotere, yaliyese muzandivotere, kusonyeza kuti ati mwanamizana kuti mukufuna raundi 1 ati aliyese ayime payekha kenako muzagwirizane ati raundi 2. Ndafuna ndikuchenjezeni kuti anzanu amene mukucheza nawo ani manjanjawidi awa akupita ku Bingu Stadium lero kwakapanga manifesto yawo, musamale nawo kwambiri. Akonzeka, mwayiona network zulo mwaona amene apangira behave mafoni. Anthu amene wasazafuna so raundi 2 koma akupereka ndrama kwa anthu ena kuti azipita azikunamizani, azinama makampeni osiyana kumanena kuti ife tikudikirira raundi 2. Iwo wazamenya raundi 1 yomweyo. Kodi to anthu amene wakonzeka ndikamakuuza nikuti ayika matawa muzinthu pakana ku Eskom, bungwe la Eskom kumandala uko kuli anthu ena ochokera ku Hawaii, ndipo system yawo amayiyesa dzulo kuti aone kodi igwira. Kunabwera kumene ku anthu a IT ochokera ku Hawaii amakhala ku Eskom ku Blantyre yako amene amaziwa za fiber, ali kumene ku attached ku Eskom ko, ndiye inu muli busy kumanamizana kuti ayi tizagwirizane raundi 2. Opposition parties musanamizidwe. Mmene mwangoyitengera inu nkhani yokuti achite audit kukhoti, mwaona zimene zikuchitika ndi network, mwaziona zimene zikuchitikazo, musamale kwambiri. Andi panopa sizodikiraso kuti ati raundi 2 mukanagwirizana panopa, koma a UTM akupanga zawo, a DPP akupanga zawo, a UDF akupanga zawo, anankhumwa akupanga zawo, ambewe akupanga zawo, amwene fumbo akupanga zawo, kaye ena wati ndi a independent. Koma abale ziko iri ndi ziko lolozedwa, ziko lotembereredwa, chimene anthu amaona ndi makobiri. Saonapo china chilichonse kuti Amalawi akuvutika, kuti Amalawi akuyenda wabagabali m'Malawi muno anthu akuzunzika. Ndithu tikunena panopa ulo munati mpite ku immigration 3 weeks now, palibe amene akutengako passport ku immigration iko, palibe amene akutenga mapassport. Inu mukuziwa paja kuti contract ya ku immigration inapasidwa mwana wathu, ndiye ataona ndi mmene ziko likuyendera, mwana wathu uja amulanda contract ija kamwana kathu kani tu akalanda contract ijayo, ndipo ayikakonso njanjawidi wina kampani ina semene ifunaso izidya ndalama za Malawi. Pajatu contract ya mwana wathu mapassport yake anali ya fake, analibe readable line, samawerengeka. Olokuti akayiroyese mmachini si manena china chilichonse. Ma airport musakati anthu abwezedwa litiso. Tikunena pano kuli likulu mwera anthu limene linapanga apply ma passport pakana lero sanalandire. Ena anapanga apply chaka chatha, ena mezi 6 yapitayo,
ena 2 years pakana lero sizinaende. So abale anga ndafuna ndikuuzeni kuti ziko ili lavuta, and in our opposition mungati simugwirizana mavuto a Malawi azakumana nawo be. Kodi tuku immigration kukuli mavuto tosiyana tikunena pano MCP ma MP ngati akunchinji kukasungu akaagwira immigration akaagwira anthu ochokera kunja makamaka ngati aku Zambia ndi ku Mozambique akumakalipa kwambiri, akunena kuti anthu amene wasamaagwire chifukwa ali ndi program yokuti azavotere. Kodi ziko ili musamangoliona chonchi kunja kukukaja usiku kukuchitika zambiri, kumwapezeka anthu akuchokera ku Mozambique, anthu akuchokera ku Zambia amene akumapasidwa za nzika. Kodi zija za nzika zikugudwa zijatu sikuti zikungogudwa iya, izi zovotera zikugudwa zisikuti zikungogudwa, zimene zizi akumapereka kwa anthu aku Zambia komanso anthu aku Mozambique. That is why immigration yaku Kasungu olo kunzimba Solola uko paka Kwale apo immigration yapamene akukumana ni mavuto kwambiri ni ma MP akumeneko kuwakalipira kuti bwanji mukugwira anthu. M'Malawi muno mwa anthu amadaka mapita kunja amazunzika, kuti akafike ku South Africa amazunzika mu Mozambique, kuti apite ku South Africa koso ndi kumene anthu akuvutika sokopsa. Koma ife tikufuna atenge malamulo azikhala ophweka. Even pa Zambia pompa anthu ambiri a Malawi ali mundende, koma kunoko tikufuna ati zikhala ngati aka mulungu choncho kuwanyengerera ati anthu ati kumapasa ka treatment kena kachengati ndi ife Yesu. Yeti anthu athu akuvutika maiko akunja, akuzunzika, ena odwala akudwala mundende ku Mozambique, ena ali pa Zambia pompapa. Anthu akuti timayankhula chichewa nde inu ma MP a MCP akunchinji komanso aku Kasungu maina tili nawo, ndipo tizakuululani kuti inu ndi amene mukumagula za nzika ndikumapasa anthu ena awochokera maiko ena ncholinga kuti muzawine zisankho izi. So chenjezo langa kwa inu a opposition, muyang'ane patali, musegule maso anu, anthu awa akonzeka. Ngati mukunamizana kuti inu APP, UTM, DPP ndi zipani zina ati muzapanga ati mgwirizano round 2, mwazikonya muzazikozera. Anthu awa wakupanga maupando osiyana. That's why akumatha kumaenda wapansi ulendo wautali kuchokera pa interchange, ulendo uyo kukafika kutiko, kukafika ku stadium ya Bingu chifukwa ali ni ndalama. Munthu tukakhala ni ndalama sumamva njala, sumaona kutopa, kutera kwa akulu aja olomene akulira muja ayenda akhoza kuyenda kukafika kunathenje wapansi chifukwa ali ni ndalama zoseweresa. So our opposition musanamizidwe ati kumanena kuti aye tizagwirizana round 2 chibasi chifukwa round 1 tifuna tione mene ziti zizayendere ndi 50+1 songati anthu amene achera mauje ni Matale Center, achera matawa akunchinji, kudeza, kuchiponde, uyo kumzuzu akufuna aza kukomoleni. Muziwe zimenezo tikunena pano ngakhale olo makla imene makla ikumaenda ma region mukumapereka ndalama kwa mazibusa, kwa mazifumu amakratu. Tikunena pano anali kulilongo ku area 47 kumene kwanakumana ni mabusa azibusa a Livingstone ya CCAP apa sandalama ku Blantyre kunde nkhani ya ndalama sinkhani. Tikunena pano akukonza so ulendo opita kunzuzu, makra ikupanga kampeni monga mene akupangiranso anifi. Izi ndiye muziziwe. Nkhani ina imene tikufuna tikambirane mama wa uno ndi ya ku Blantyre Synod, kumene kuliso pano kusagwirizana chifukwa cha ndalama za ku South Africa. Mpingo wa CCAP ni mpingo wopangisa manyazi kwambiri. Mukutipangisa manyazi pakana mwatengerana ku khoti. Auje ni CCAP ya South Africa ya atengera ku khoti a Blantyre Synod kuti mbusa wao asapite so ku South Africa chifukwa chimene chachitika njonena kuti a General Secretary ali ndi anthu awo, mazibusa swena ali ndi anthu awo kukanganirana ndalama zimene za ku presbytery ya ku South Africa.
izizi ndizokhumudwisa akhirisitu inu anthu ampingo pakana anthu opemphera kufika ndikumakatengerana ujeni ma injunction ku khoti ndi zinthu zosakhala bwino kwambiri. Ifeyo takula tikulemekeza mpingo umenewu andi anthu amba kumukumbukira Billy Gama kuti Billy Gama anali bwino. Anthu omwe aja akamutukwana aja omwe aja ankanena kuti Billy Gama uja akusokoneza uja akudya ndalama uja angokwatira uja amene aja wa anthu amba kumukumbukira sopano. Tikupempheni inu a General Secretary mukanayitanisa anthu anu pamodzi ndikupanga zinthu zogwirizana. Ngati inu mwakhazikisa presbytery ku South Africa kusonyeza kuti ujeni anthu aku South Africa akula sopano akuyenera azipanga zinthu zawo, koma inu deire mukuyitanisa ndalama, deire wiki ndi wiki kuyitanisa ndalama ku South Africa pakana kufuna kumutumiza munthu kuti akakhale in charge wa kutchalichi kumeneko CCAP ya ku South Africa ko ku presbytery ko kuti azikalandira ndalama zochokera mipingo yosiyana-siyana ya CCAP, ndalama zakoma kwambiri. Lero mwayiwalira kutumikira mawu a Mulungu, chimene mukuyang'ana kwambiri ndi ndalama. So ndikufuna ndikupasani warning kunena kuti izi ndi pamene mmamva kuti mipingo yagawikana, ena ayambisa chawo chifukwa cha nkhani za ndalama, kufuna kukonda ndalama kuposa kuwakonda anthu, kuwatumikira anthu. Lero ku Blantyre Synod mazibusa mmenyanako ndi apa mwatengerana ku khoti. A presbytery ya CCAP ya ku South Africa atengera ku khoti azibusa a CCAP amene amayenera kunyamuka kupita ku South Africa kuti azikatolera ndalama. Koma abale sindikuziwa kuti tizapuma liti. Kundale anthu amenyane, kuchalichi anthu amenyane, kodi Amalawi azapumira pati? Bon Kalinda the DC. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50k plus subscribers, Malawi Trends TV with 50k plus subscribers, Dreams Media with 20k plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers, Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.